Ja meie kolmandaks esinejaks on Liina Teras, kes on Euroopa Kohtu Eesti tõlkeosakonna juhataja. Ta räägib meile Euroopa Liidu kodakondsuse tähtsusest. Austatud kohalviibijad, daamid ja härrad, kallid Karina ja Katri. Mul on suur au osaleda tänasel mälestuskonverentsil ja ma väga tänan korraldajad, et nad mulle selle võimaluse andsid. Ma töötasin UNO kabineti liikmena 9,5 aastat, ehk siis kogu tema ametiaja vältel, ja ma olen väga tänulik talle selle usalduse eest. Tänu temale sain mina võimaluse sukelduda Euroopa õiguse suurde merre ja analüüsida ja seda õigust tundma õppida. UNO andis mulle erakordse võimaluse osaleda Euroopa Kohtu õiguse mõistmise protsessis, mis andis omakorda väga vajalikke teadmisi ja oskusi, aga eelkõige muidugi ma tänan teda võimaluse eest temalt õppida, tema teadmistest ja tema kogemustest. Töötan Euroopa Kohtus tõepoolest tänase päevani ja tunnen UNO-st ja temaga vestlustest ja tema sõprusest väga suurt puudust. Oma ettekande teemaks olen valinud Euroopa Liidu kodakondsusega seotud õiguste ja neid tõlgendava Euroopa Kohtu hiljutise kohtupraktika tutvustamise. Nagu meil oli vaikiv kokkuleppe paneelis, ei ole ka minul täna slaide, nii et peate veel pingutama natuke oma kuulmismeelt. Euroopa Kohus on juba alates 2001. aastast kohtuotsusest Grzelczyk järjepidevalt kinnitanud, et liidu kodaniku staatus on liikmesriikide kodanike põhistaatus. See on staatus, mida kõik meid saalis viibijaid ka ühendab. Aga mida see sisuliselt tähendab? Ja millise ulatusega on liidu kodanikele tagatud põhiõigused, mis on Euroopa Liidus esmase õiguse tasandil normid ja mille sarnaseid me ei leia ei Eesti põhiseadusest ega Euroopa inimõiguste konventsioonist. Enamasti teatakse, et liidu kodanikel on liikumisvabadus liidu piires. Vähem teatakse, et pelgalt selle liikumisvabaduse kasutamine avab juba uue põhiõiguste laeka ja võimaldab teistes liikmesriigis viibivatel liidu kodanikel nõuda selle liigi kodanikega võrdset kohtlemist ja teinekord ka õigusi, mis tal oma riigis ei ole. Liidu kodaniku õigustest ei räägita palju, neid peetakse formaalseteks, deklaratiivseteks. Ma tahaksin täna seda lünka pisut täita. Euroopa Liidu kodakondsus on sama vana kui poliitiline ühendus nimega Euroopa Liit. See lisati aluslepingutesse 1992. aasta Maastrichti lepinguga ja varem nähti liikmesriikide kodanikke peamiselt tööjõuna, kuid siiski oli neile tagatud ka liikumisvabadus juba alates söe- ja terasühenduse asutamislepingust 1952. aastast. Kodanike õiguste tugevdamise tingis Euroopa ühenduse identiteedikriis ja soov tekitada liikmesriikide kodanike vahel suuremat ühtekuuluvustunnet. Kuna selle uuendusega kaasnes ka teatav föderalismi kartus, siis seoti liidu kodakondsus liikmesriikide kodakondsusega. Nii ongi aluslepingutes kirjas, et iga isik, kellel on liikmesriigi kodakondsus, on liidu kodanik. Seda, kes on tema kodanik, otsustab iga liikmesriik ise ja teised liikmesriigid peavad seda tunnustama. Liikmesriigi õigus otsustada, kellele ta annab oma kodakondsuse, ei ole siiski piiramatu ja just seetõttu, et sellega kaasneb liidu kodaniku staatus ja ulatuslikud õigused. Seda, et liidu kodakondsust ei tohiks saada osta, kinnitab värske Euroopa Kohtu otsus 29. aprillist sellel aastal kohtuasjas komisjon versus Malta C-181-23, mida tuntakse ka kuldsete passide nime all. Euroopa Kohus lahendas komisjoni esitatud rikkumishagi ja ta otsustas suurkoja koosseisus, et ette kindlaks määratud maksete ja investeeringute eest naturalisatsiooni korras kodakondsuse andmisega rikub Malta liidu õigust. Kohus kinnitas, et kodakondsussuhte aluseks on liikmesriigi ja tema kodanike vaheline eriline solidaarsus ja lojaalsussuhe ning vastastikused õigused ja kohustused, kuid leidis, et Malta ilmselgelt seda nõuet hoida sellist solidaarsus- ja lojaalsussuhet
ning õõnestas liikmesriikide vastastikust usaldust, millel liidu kodakondsus põhineb. Kuna ta oli investoritele kodakondsuse andmise kavaga muutnud kodakondsuse andmise äritehinguks. Praeguses geopoliitilises kontekstis on selline raha eest liidu kodanikuks saamine kahtlemata muret tekitav. Rääkides nüüd täpsemalt liidu kodanike õigustest, siis need tuginevad 2 aluspõhimõttele, milleks on kodanike võrdsuse põhimõte ja kodakondsuse alusel diskrimineerimise keeld, mis on sätestatud vastavalt Euroopa Liidu lepingu artiklis 9 ja Euroopa Liidu toimimise lepingus artiklites 18 ja 20. Kahtlemata kõige tähtsamaks liidu kodaniku õiguseks loetakse Euroopa Liidu toimimise lepingus artiklis 21 sätestatud õigust vabalt liikuda ja elada liikmesriikide territooriumil. Seda õigust on omakorda täpsustanud direktiiv 2004/38, mis laiendas seda ka kodaniku pereliikmetele. Ja selle direktiivi tõlgendamise kohta on päris mahukalt Euroopa Kohtu praktikat, kust võib minu hinnangul leida hulganisti näiteid sellest, kuidas liidu kodaniku staatus ja liikumisvabaduse kasutamine tugevdavad liikmesriikides tagatud põhiõiguste kaitset. Toon näite. Möödunud aasta oktoobris tegi Euroopa Kohtu suurkoda lahendi kohtuasjas Mirin C4/23, kus küsimuse all oli liikmesriigi kohustus tunnustada ja kanda tema kodaniku sünniakti teises liikmesriigis seaduslikult omandatud nime ja soolise identiteedi muudatus. Tegu oli Rumeenias sündinud isikuga, kes kanti sünniakti naisena. Ta hiljem kasutas oma liikumisvabadust ja kolis elama Ühendkuningriiki, kus ta sai ka naturalisatsiooni korras Briti kodakondsuse. See andis talle võimaluse pelgalt avalduse alusel taotleda oma nime ja soolise identiteedi muutmist ja talle väljastati uus soolise identiteedi tunnistus, kus oli kirjas, et ta on mees. Rumeenia ametiasutused aga keeldusid selle dokumendi alusel tema sünniakti ja isikukoodi muutmast, kuna Rumeenias saab seda teha ainult jõustunud kohtuotsusega. Euroopa kohus, kelle poole Rumeenia kohus pöördus, kinnitas oma varasemat kohtupraktikat, mille kohaselt võib liidu kodaniku nime mittetunnustamine takistada õigust vabalt liikuda ja elada liikmesriikide territooriumil. Sama kehtib ka soolise identiteedi mittetunnustamise korral. Kuna nii isiku nimi kui sugu määravad tema identiteedi ja tsiviilõigusliku seisundi, võib keeldumine muuta ja tunnustada soolist identiteeti, mille liikmesriigi kodanik on seaduslikult omandanud teises liikmesriigis, põhjustada talle tõsiseid ebamugavusi haldus-, töö- ja erasfääris. Seega on olemas konkreetne oht, et kuna isikul võib olla 2 eesnime ja 2 erinevat soolist identiteeti, peab ta hajutama kahtluse oma identiteedi ja tema esitatud dokumentide autentsuse või nendes sisalduvate andmete tõele vastavuse suhtes. Euroopa kohus tugines muuhulgas inimõiguste kohtu praktikale, mis oli Rumeenia soolise identiteedi muutmise menetluse tunnistanud vastuolus olevaks õigusega era- ja perekonnaelu austamisele, konventsiooni artikli 8 ja põhiõiguste harta artikli 7 tähenduses. Kui isik peaks alustama nüüd uut menetlust soolise identiteedi muutmiseks Rumeenias, siis kaasneks sellega oht, et lahendus on Briti omast erinev. Nagu ma mainisin, leiab kohtupraktikast ka teisi näiteid selle kohta, kuidas teises liikmesriigis muudetud nimi, omandatud aadlitiitel, sõlmitud abielu samasoolise isikuga või ka 2 ema kandmine sünniakti lapse vanematena peab leidma tunnustamist liidu kodaniku päritolu liikmesriigis, et mitte rikkuda liidu õigust ega takistada kodanike liikumisvabadust. Lisaks liikumisvabadusele on liidu kodanikel ka poliitilised õigused, mis tagavad nende osalemise liidu esindusdemokraatias ja poliitilises otsustusprotsessis. Ma ei peatu pikemalt petitsiooniõigusel, kodanikualgatusel, õigusel heale haldusele, õigusel suhelda institutsioonidega, kodaniku valitud liidu ametlikus keeles ja saada vastus samas keeles. Käsitlen aga liidu kodaniku õigust hääletada ja kandideerida nii Euroopa Parlamendi valimistel kui ka kohalikel valimistel selles liikmesriigis, kus ta parajasti elab, ning seda selle riigi kodanikega võrdsetel tingimustel. Mida tähendab võrdsetel tingimustel? Sai selgemaks eelmise aasta novembris, kui Euroopa Kohus tegi 2 olulist lahendit komisjoni algatatud rikkumismenetlustes Poola ja Tšehhi vastu.
kohtuasjad C808/21 ja C814/21. Komisjon heitis neile liikmesriikidele ette Euroopa Liidu toimimise lepingu artikli 22 rikkumist, kuna nad ei võimalda nendes liikmesriikides elavatel liidu kodanikel, kellel ei ole vastavalt kas Poola või Tšehhi kodakondsust, astuda erakonna või poliitilise liikumise liikmeks. Selguse huvides ütlen, et artikkel 22 otseselt sellist õigust erakonnaga liituda ei sisalda. Euroopa Kohus nõustus aga komisjoniga, et selline piirang takistab nendes liikmesriikides elavatel teiste liikmesriikide kodanikel kasutada oma valimis- ja kandideerimisõigust Poola ja Tšehhi kodanikega samadel tingimustel. Nimelt aitab erakonna liikmeks olemine oluliselt kaasa kandideerimisõiguse tegelikule teostamisele, võimaldab juurdepääsu selle õiguse teostamiseks vajalikele vahenditele ja soodustab lõimumist vastuvõtva liikmesriigi ühiskonda. Seega peavad liikmesriigid lubama teistel liikmesriikide kodanikel, kes seal riigis elavad, erakonda astuda, sest muidu nad ei saa tagada oma kodanikega võrdset kohtlemist. Need 3 otsust olid teile soojenduseks. Ülejäänud osa oma ettekandest pühendan ma Uno Lõhmuse lemmikteemale ehk kriminaalmenetlusele ja räägin lahenditest, mis käsitlevad olukorda, kus kolmas riik taotleb liidu kodaniku väljaandmist kriminaalmenetluse alustamiseks või mõistetud karistuse täideviimiseks. Nagu te ilmselt juba aimate, teeb liidu kodaniku staatus selle väljaandmise märksa keerulisemaks. Piirideta liidusisene ala, mille ulatuses saab iga kodanik vabalt liikuda ja elama asuda, toob paratamatult kaasa olukorra, kus seda liikumisvabadust kasutavad kuriteos kahtlustatavad või süüdimõistetud isikud, kelle väljaandmist taotleb mõni kolmas riik. Kui liikmesriikide vahel kehtib alates 2002. aastast vastastikusel usaldusel ja tunnustamisel põhinev Euroopa vahistamismääruse mehhanism, siis suhetes kolmandate riikidega tuleb kohaldada rahvusvahelist õigust, nagu 1957. aasta väljaandmise Euroopa konventsioon või kahepoolsed õigusalase koostöö ja väljaandmise lepingud või lepingud, mille liit on sõlminud kolmanda riigiga, nagu 2003. aastal Ameerika Ühendriikidega sõlmitud leping. Üldjuhul riigid oma kodanikke teistele riikidele välja ei anna. See on kirjas ka Eesti põhiseaduse paragrahvis 36. Riigid on raskemate kuritegude puhul, mis võivad olla väljaandmistaotluse aluseks, ise pädevad menetlust läbi viima. Kuidas aga talitada olukorras, kus riigi territooriumil elab liikumisvabadust kasutanud teise liikmesriigi kodanik, kelle väljaandmist kolmas riik taotleb? Kas ka siin tuleb mängu võrdse kohtlemise põhimõte? Muidugi tuleb. Esimeseks tuntud lahendiks selles valdkonnas on 2016. aasta kohtuotsus kohtuasjas Petruhhin, C182-15. Petruhhin oli juhtumisi Eesti kodanik. Ta peeti kinni Lätis ja tema väljaandmist nõudis Venemaa, et alustada tema suhtes kriminaalmenetlust, kuna ta süüdistati narkootikumidega kauplemises. Petruhhin teadis, et ta on liidu kodanik ja nõudis võrdset kohtlemist Läti kodanikega, keda sellises olukorras Venemaale välja ei antaks. Euroopa Kohus selgitas vastusena Läti kohtu küsimusele, millised kohustused tulevad liidu õigusest liikmesriigile, kellele on esitatud teise liikmesriigi kodaniku väljaandmise taotlus. Kohus kinnitas, et liikumisvabaduse kasutamise tõttu kuulub selline liidu kodanik liidu õiguse kohaldamise alasse ning tal on vastuvõtvas liikmesriigis õigus võrdsele kohtlemisele selle riigi kodanikega. Tema väljaandmine tooks kaasa tema liikumisvabaduse piirangu, mida saab lubada vaid juhul, kui see põhineb objektiivsetel kaalutlustel ja on taotletava õiguspärase eesmärgiga proportsionaalne. Eesmärk välistada süütöö toimepannud isikute karistamatuse oht on kahtlemata õiguspärane eesmärk. Siiski oleks liikumisvabadust vähem piirav meede see, kui isiku suhtes viiks kriminaalmenetluse läbi tema päritolu liikmesriik. Seega tuleneb võrdse kohtlemise põhimõttest ja liidu kodanike liikumisvabadusest liikmesriigile kohustus pöörduda esmalt selle riigi poole, kelle kodanikuga on tegu, ja küsida, kas see liikmesriik ei soovi teha Euroopa vahistamismäärust, et ise selle isiku suhtes kriminaalmenetlus läbi viia, kui tal on selleks vajalik pädevus olemas. Kui see päritolu liikmesriik seda võimalust ei kasuta või kui tal puudub pädevus, võib isiku kolmandale riigile välja anda. Seega pole absoluutselt kaitset
väljaandmise vastu, aga on kohustus leida vähem piiravam meede ja eelistada siis päritolu liikmesriigi vahistamismäärust. Ma tunnistan üles, mul Petruhhini saatuse kohta rohkem teavet ei ole. Igatahes loodi selle kohtulahendiga teatav pretsedent ja kohustus käsitleda liidusisest vahistamismäärusel põhinevat üleandmistaatlust prioriteetsena väljaandmistaatluse ees. Tulemuseks on liikumisvabaduse väiksem piirang, kuid samas ei jää isik oma teo eest karistamata. Petruhhini kohtupraktika kohaldatavus erinevates olukordades oli järgmiste eelotsuse taotluste esemeks. Nii kohaldas Euroopa Kohus seda kohtupraktikat 2018. aasta aprillis tehtud kohtuotsuses Pisciotti C-191-16 olukorras, kus Saksamaa oli Itaalia kodaniku juba Ameerika Ühendriikidele välja andnud ja viimane nõudis Saksamaalt talle sellega tekitatud kahju hüvitamist. Ameerika Ühendriigid süüdistasid Pisciotit turujagamise kokkuleppes osalemises ja ta peeti kinni reisil Nigeeriast Itaaliasse, kui ta tegi vahemaandumise Frankfurdis. Niisiis ei olnud tegemist liidu kodanikuga, kes oleks Saksamaal elama kolinud, kuid kohus luges seda vahemaandumist Saksamaal liikumisvabaduse kasutamiseks, mis tingis võimaluse kodanikule tugineda kodakondsuse alusel diskrimineerimise keelule. Petruhhinist eristas seda kohtuasja veel asjaolu, et kohaldamisele kuulus 2003. aasta Euroopa Liidu ja Ameerika Ühendriikide vaheline väljaandmisleping, mis lubab arvesse võtta liikmesriikide sõlmitud bilateraalseid lepinguid USA-ga küsimustes, mida liidu USA leping ei reguleeri. Saksamaa USA leping lubab vastastikku oma kodanikke üksteisele mitte välja anda. Siiski leidis Euroopa Kohus, et Saksamaa ei rikkunud Itaalia kodaniku väljaandmisel liidu õigust, kuna ta andis Itaaliale võimaluse see kodanik Euroopa vahistamismääruse alusel välja nõuda, kuid viimane ei teinud seda. Ja veel üks põnev järg Petruhhini otsusele on 2020. aasta otsus Generalanwaltschaft Berliin C-389-19. Ja ma juhin siin tähelepanu, et alates 2018. aasta 1. juulist ei ole enam kohtulahendite nimedes tagaotsitava või süüdimõistetud isiku nimi, vaid juba prokuratuuride nimetused. See kohtuasi käsitles olukorda, kus Ukraina ja Rumeenia topeltkodakondsusega isikut nõudis Saksamaalt välja Ukraina ning see isik, kes polnud kunagi Rumeenias elanud, sai naturalisatsiooni korras sai tänu oma esivanematele Rumeenia kodakondsuse alles pärast seda, kui ta oli Ukrainast Saksamaale elama kolinud. Kuna Petruhhini otsuses ette nähtud teise liikmesriigiga konsulteerimiskohustus osutus tõenäoliselt praktikas ebaefektiivseks, nägi Euroopa Kohus taotluse saanud liikmesriigile ette täiendava kohustuse edastada kodakondsusjärgsele riigile kõik õiguslikud ja faktilised asjaolud, mis on esitatud väljaandmistaatluses ja määrata talle mõistlik tähtaeg võimaliku Euroopa vahistamismääruse tegemiseks. Olukorras, kus kodakondsusjärgse riigi ja tema välja nõutava kodaniku vahel puudub varasem kokkupuude, nagu selles kaasuses oli, on selline teave kahtlemata vajalik. Euroopa Kohus siiski lisas, et liidu õigus ei kohusta ei kodakondsusjärgset ega taotluse saanud liikmesriiki paluma väljaandmist taotleval kolmandal riigil edastada neile kriminaaltoimiku koopia, et selle isiku kodakondsusjärgne liikmesriik saaks kaaluda võimalust ise tema suhtes kriminaalmenetlus läbi viia. Lisan veel, et kohus rõhutas, et võrdse kohtlemise põhimõte ei nõua, et väljaandmistaotluse saanud riik viiks ise teise liikmesriigi kodaniku suhtes läbi kriminaalmenetluse, isegi kui tal oleks selleks riigisisese õiguse järgi pädevus. Nimelt väljuks see piiridest, mida liidu õigus võib panna selle liikmesriigi kaalutlusõiguse kasutamisele kriminaalmenetluse alustamise otstarbekuse küsimuses. Lõpetuseks räägin veel 2 otsusest, kus liidu kodaniku väljaandmist kolmandale riigile taotleti talle mõistetud kriminaalkaristuse täideviimiseks. Esimese neist tegi Euroopa Kohus 2018. aasta novembris kohtuasjas Raugevitšus C-248-17. Selles asjas taotles Venemaa Soomelt seal elava Leedu ja Vene topeltkodakondsusega isiku väljaandmist, et ta kannaks Venemaal talle mõistetud vangistust narkootikumidega seotud kuriteo eest.
Raugevicius oli Soomes juba mõnda aega elanud ja seal elasid ka tema 2 last, kes olid Soome kodanikud. Soome oma kodanikke kolmandatele riikidele välja ei anna ja võimaldab sama kohtlemist teistele Põhjamaade kodanikele ja nendes riikides alaliselt elavatele välismaalastele. Põhiküsimuseks selle kohtus asjas saigi, kas Raugevicius oli Soomes omandanud alalise elaniku staatuse. Selguse saamiseks pöördus siis Soome kõrgem kohus Euroopa kohtu poole ja selles asjas kohus ei kohaldanud Petruchini kohtupraktikat analoogia alusel. Ta tõi välja, et on olemas riigisisese ja või rahvusvahelise õiguse mehhanisme, mis võimaldavad isikutel oma karistust kanda eelkõige riigis, mille kodakondsus neil on ja mis suurendavad võimalust neid isikuid pärast karistuse ärakandmist taas ühiskonnastada. Seega oli Euroopa kohus uut liiki prioriteedi, nimelt selle, et väljaandmisest võib keelduda ja karistuse võib täide viia riigis, kellelt väljaandmist taotletakse, kui selle riigi seadused seda võimaldavad ja kui isik on selle riigi ühiskonda kindlalt integreeritud. Lisaks on vaja, et karistuse mõistnud riik ja isik ise ka sellega nõus oleksid. 1983. aasta kohtulikult karistatud isikute üleandmise konventsioon, mille osalised on kõik liikmesriigid ja samuti Venemaa Föderatsioon, lubab isikul, kes on süüdi mõistetud, taotleda karistuse kandmiseks tema üleviimist päritoluriigi territooriumile. Asjaolu, et Raugeviciusel oli ka Venemaa kodakondsus, ei vähendanud tema õigusi, mida talle liidu kodakondsus andis. Kokkuvõttes otsustas kohus, et väljaandmise taotluse saanud liikmesriik, ehk Soome, kes oma kodanike karistuse täideviimiseks väljapoole liitu välja ei anna ja kus on võimalik välismaal mõistetud karistust kanda, on kohustatud tagama liidu kodanikule, kes elab alaliselt tema territooriumil, väljaandmise valdkonnas identse kohtlemise oma kodanikega. Viimasena räägin veel otsusest Generalanwaltschaft München C237-21, mis tehti 2022. aasta lõpus. Sedapuhku nõudis Bosnia ja Hertsegoviina Saksamaalt välja Horvaatia, Bosnia ja Serbia, siis trippelt kodakondsusega isikud, et viia täide talle määratud vabaduse kaotuslik karistus. Saksamaal tekkis küsimus, kas Raugeviciuse lahend sunnib teda väljasaatmisest keelduma, isegi kui see tooks kaasa temapoolse rahvusvahelise õiguse rikkumise. Nimelt oli tal 1957. aasta väljaandmise Euroopa konventsiooni alusel Bosnia ja Hertsegoviina ees kohustus tagasiotsitav isikkaristuse täitmiseks välja anda ja erand kehtis ainult tema enda kodanikele. Nagu kõik eelmised kohtuasjad, millest ma rääkisin, puudutas ka see menetlus liidu kodaniku liikumisvabaduse kasutamist ja nende artiklite 18 ja 21 tõlgendamist Euroopa Liidu toimimise lepingust. Euroopa kohus vastas, et väljaandmise taotluse saanud liikmesriik peab aktiivselt püüdma saada taotluse esitanud kolmandalt riigilt nõusolekut, et väljanõutavale isikule määratud karistus viidaks täide taotluse saanud liikmesriigis ning kasutama selleks kõiki tema käsutuses olevaid kriminaalasjades tehtava koostöö ja abistamise mehhanismi. Kui sellist nõusolekut ei saada, võib isiku välja anda tingimusel, et see ei kahjusta harta artikliga 19 tagatud kaitset. See tähendab, et kedagi ei tohi välja anda riiki, kus teda tõsiselt ohustab surmanuhtlus, piinamine või muu ebainimlik või alandav kohtlemine või karistus. Ma loodan, et need kohtuasjad andsid teile pisut aimu, millist tähtsust Euroopa kohus on omistanud liidu kodaniku staatusele ja kuidas on see tugevdanud kaitset, mida riik oma kodanikele tagab. Liidu õigus areneb mõistagi edasi, kohtupraktika areneb jätkuvalt ja otsib vastuseid elulistele küsimustele, mida liidu seadusandja pole alati osanud ette näha. Soovin teile põnevat tutvumist Euroopa kohtu lahenditega ja loodan, et teete seda eesti keeles. Aitäh! Et suur tänu, me nüüd selles paneelis liikusime üldistelt inimõigustelt Euroopa Nõukogu juurest siis Euroopa Liidu juurde. Kas Liinal on spetsiifilist mõnda küsimust praegu? Et kui ei ole, siis ma tegelikult kasutaksin ka võimalust, võib veel olla ka hetke pärast, et meie seas viibib ka tegelikult Euroopa kohtu kohtunik Külliki Jürimäe. Võib-olla tahad sina midagi ka öelda, ma ei tea, kas selle paneeli
paneelis öeldu või siis ka natukene selle kohta, et mis tunne on seal Uno püha üritust jätkata seal kohtus? Aitäh. Ma ei tea, kas ma alustan sellest, mis tunne on. Ma töötan ju selles samas kabinetist, kust Uno ära läks 2013. aastal. Ja eks need kingad on suured. Hakkavad tasapisi võib-olla parajamaks saama. Nüüd, mis puudutab Liina Terase ettekannet, ma olen paljude nende kohtuasjade arutamise juures olnud. Kui mitte peaaegu kõigi, siis suure osa sellest. Ja muidugi seob mind nõupidamiste toa saladus. Ühe täienduse tahaksin teha. Meil oli nimelt lõunapausi ajal tuli suur vaidlus just nimelt selle esimese kohtuasja teemal. Malta ühesõnaga kodakondsusraha eest selles arutelus, et kui palju siis Euroopa Liit saab üldse sekkuda kodakondsusvaidlustesse nii-öelda, sest see on ilmselgelt liikmesriikide pädevuses. Ja kui te seda kohtuasja hoolikalt loete, siis te näete ka, millised olid Malta seaduse tingimused. See oli sõna otseses mõttes muutmine kodakondsuse saamise äritehinguks investoritele, kes siis pidid kas investeerima 750 000 eurot, selle andma siis Malta riigile, ja kui nad elasid Malta territooriumil, see oli ka muidugi vaieldav, milles see elamine pidi seisnema, 36 kuud ehk siis 3 aastat, siis võisid nad maksta 600 000. Et siis vastavalt sellele, kui te ise välja arvestate, kui soovite seda elamisaega lühendada, maksate 150 000 juurde. Siis iga perekonnaliikme ja lapse eest samuti veel 50 000 eurot ja kohustus ka investeerida riigi poolt näidatud mittetulundusühingutele 10 000 euro ulatuses. Nii et ilmselgelt sellest investoritele naturalisatsiooni korras kodakondsuse andmise kavast tuli välja, et selle oli muudetud äritehinguks. Ja nüüd Euroopa Kohus selles kohtuasjas ütleski, et liikmesriik võib otsustada küll, kes on tema riigi kodanikud, ja kuid Euroopa Liidu kodakondsus on sellele nagu täiendav kodakondsus ja sellega kaasnevad ka kõik Euroopa Liidu kodakondsusest tulenevad õigused, kaasa arvatud ka poliitilised õigused. Ja lisaks märkis Euroopa Kohus, et nüüd tuleme veel tagasi selle juurde, et tegemist oli rikkumismenetlusega. Me ei saanud ka välja minna sellest õiguslikust raamistikust, millise rikkumise alusel siis Euroopa Komisjon menetluse Malta suhtes algatas. Ehk siis see oli kodakondsussätted ja ka lojaalsuskohustus. Ja lojaalsuskohustusena lisas ka veel Euroopa Kohus juurde, et sellel veebileheküljel, kus siis reklaamiti sellist kodakondsuse saamise võimalust, Malta ka oli märkinud, et seoses selle Malta kodakondsuse saamisega laienevad teile kõik Euroopa Liidu kodanike õigused, ehk siis vabalt liikuda Euroopa Liidu piires, elada, töötada ja õppida seal. Et ka juba sellest, see oli siis nagu nii-öelda see lisaväärtus, mida ka Malta ei varjanud oma kirjalikes väidetes kohtule. Nüüd, mis puudutavad neid kriminaalmenetlusega seotud kohtuasju, mul endal on tekkinud teatud küsimused, et kuidas neid otsuseid täidetakse liikmesriikides. Ja kohus on küll öelnud, et te peaksite suhtlema, on andnud vihjed, et riigid peaksid omavahel rohkem suhtlema, enne kui me teie kodaniku välja andma, kas te täidate ise seda kohtuotsust, kas te esitate vahistamismääruse, aga mis siis tegelikult toimub, mil selle kohta ülevaade puudub. Nüüd mõne asja kohta
on võimalik saada tagasisidet, Liina küll ei maininud Pancharevo kohtuotsust, aga minu teada, seal oli siis, kui see lapsel on 2 ema, eks ole, ja Bulgaaria tahab teada, kes siis lapse päris ema on, ehk siis kes siis lapse sünnitas. Ja nüüd minu teada ei ole seda otsust siiamaani täidetud. Nii et ikkagi käib see sama menetlus edasi, eks ole, et sa pead täiendavalt tõendeid esitama ka võib-olla sunnitunnistuse ja et see ei ole lihtsalt, et kantakse nagu teise riigi tunnustatud õiguslik fakt siis üle. Ja selliseid asju tuleb üha juurde. Nii. Suur tänu. Nii, kas on saalis küsimusi või kommentaare? Mul on Liinale tegelikult veel mõttevahetuse korras lihtsalt. Ma jäin mõtlema sellele samale, ütleme see, sa võid istuda ka? Ei, minuga on hästi, jah. Ma võin seista ka. Et see Ühendkuningriik ja Rumeenia situatsioon. Et mõnikord, kui ma loen poliitilisi uudiseid sotsiaalmeedias, mulle tundub, et sellised riigid nagu Ühendkuningriik võib-olla on praegu just ümber hindamas seda, et kui lihtne peaks olema näiteks deklareerida, et seni te tundsite mees Lauri Mälksood, aga tänast alates ma ei ole näiteks enam seda, et kui lihtne see mul peaks olema. Ja ma ei taha sellega selle probleemi tõsidust kuidagi viisi nalja teha selle all, aga see probleem ongi selles mõttes tõsine, see identiteetide valimine ja see sugu, eks ole. Et tegelikult et meie paneel on hästi palju õigusest, aga poliitikas me näeme seda, et kus vähemalt siis see, mida me nimetame paremäärmusluseks, kogub tegelikult väga palju populaarsus sellega ja näiteks sama Rumeenia on näide, kus sisuliselt lähevad kaasa selle, mis on ka Putini kõnedes näiteks, et ei saa olla, et on vanem 1 ja vanem 2 ja kõik see retoorika, et kas äkki sa arendaksid seda veel natukene kuidagi edasi? Ja kuna minu ettekanne oli ajaliselt piiratud, siis ma ei saanud ühegi kohtuasja puhul minna väga põhjalikult detailidesse, aga selle sama kohtuasja puhul on tõesti veel üks huvitav fakt, oli see, et see kodanik sai oma soolise identiteedi muutmise sel ajal, kui Ühendkuningriik oli veel Euroopa Liidu liige, aga ta taotles selle tunnustamist pärast Brexitit. Ja üks küsimustest, mis siis Euroopa kohtule esitati, oli ka see, et kas me peame tunnustama endise liikmesriigi välja antud dokumente. Ja kohus vastas, et see asjaolu ei oma tähtsust, et Ühendkuningriik enam ei ole Euroopa Liidu liige, sest sellel hetkel, kui ta selle dokumendi sai, oli Ühendkuningriik Euroopa Liidu liige. Nii et kuidas mina neid otsuseid tõlgendan, neist aru saan, on see, et kui kuskil liikmesriigis on kodanikel teatud õigused, mida teiste liikmesriikide kodanikud tahavad kasutada, siis tuleb sinna elama kolida, vajadusel saada kodakondsus, nii nagu selles asjas, ja pärast on tema päritolu liikmesriik kohustatud seda tunnustama ja selle kohta tõesti on arvukalt näiteid. Et liidu kodanikul on kõik uksed lahti ja foorum shopping või mis iganes nime shopping on võimalik. Suur tänu!